Ngara numida weram phongkiba kangla paudigi madu eba pau khara khangasaraka miyamda khudo tamjake hayingi Manipur People's Convention gi semsaba loirei harau kumai gi tharam amata pangthokpiganu kokomi hayeng me ahumda khumalampak ta pangthokadaba Manipur miyam gi apunba mifam Manipur People's Convention on Years on Manipur Crisis gi mifam asigi damak kokomi na semsaba punamak loire haina kokomi gi kambena khuraijam athobana ngasi lamphel leiba lup asig office sa pangthokiba paugi mifam amada phongdokhrei mahakna makhata na haikibada numit asida Manipur gi hauju oidiba phibam asigi matangda miyam puna warep ama laugadavana lamda masigi mipum khudim angna saruk yaviyo miyam gi mifam asi haying ayuki pung 12 makhai taba matamdagi khumala parking area da pangthokadavani loinina numidangi no pokthongda mairakatuna sahi ani suraklava irang asina maram oiraga laikhidraba singi mafamda ikai khumnabu utkani hayengi mifam asiga mari lenana laikai ke miyamna kokomida saruk yakani khanghalakibagi matung ina mishing asi ka hena yamgani haibagi thajaba lei haike pamuisinga unaba aduda saruk yakiba kokomigi ko conveners oidiba hayengi mifam asigi mobilization and transport ki in-charge ki thawpuriba YK deren haikibada Miyam gi mifam asida saruk yaba lakadariba singi sangpham asi Khumalampaki mapal suba IRB gi main gate Dingku road lomdagi oigani lakliba gari singi parking na Khumalampak Minister Dam gi maning gi okoiba mafamsing maru oina kangsang cycle velodrome Manipur Olympic Association gi office gi okoiba mafamsing do oigani haiki Kokomi gi Women's Wings gi President RK Tharaksana na phongdokhibada miyam gi mifam asiga mari lenina hayengi numit asida makhal amate gi harau kumai pangthokpiganu hayengi oinadi hanadagi matam lepkhiba oirabasu makhal khudimak ki harau kumai singai thoktuna atopa numisingda pangthokpiyo numit asida section khudimakta leiriba miyamna sintha lepiduna miyam gi mifam asi yamna maru oiba mifam amani khanbiduna saruk yabiyo haiki makhatarak papawda athubada miyam gi lenga ama laklagani thajai speaker Manipur gi hauju oidiba phibam asida government ama semnabagi matangda mang tharaga chembada yaude adubu athubada miyam gi lenga ama laklagani haibagi thajaba lei haina assembly speaker thoksom sajabrata na phongdokhrei ngasi general baram sawaisam foundation na sinduna mairangkhomda leiba sawaisam lampakta pangthokiba general baram sawaisam na laikhidabagi sama 130 suba sahi gi ningsing kumon thoromda saruk yaba lakhiba Assembly gi Speaker T.A. Sajabrata na handakta BJP gi MLA yaung tunga ba political party gi MLA kunga mathoina India gi Prime Minister Narendra Modi amasung Union Home Minister Amit Shah da naungna sarakar semnaba aiba choropi singkiba aduga mari lenana pamising na hangkiba wahang amada mahakna wafam asi phongdol aduna makhata na haikibada MLA singna miyam gi oiba lengak sembiro haiba CLP singki haiba pause singna yorokiba du mahaksu thengna badi laiki aduba Manipur Legislative Assembly gi Speaker oina leibana maram oiraga government sembagi changsiliba thabak thoram asida mahak masadi yauksinba leite aduba Manipur da Parasite rule thamlakiba asi tha ahum mapum phaba oibana Parasite rule state ta si review tawbada Manipur da miyam gi oiba lengak sojena laklagani haibagi thajaba lei haina phongdokhi makhatarak papawda kanglup ki irang thokiba numit me ahum gi tharamga mari lenina security kankhatkrei chahi asigi oina me ahum asi ching amasung tamgi mafam kayada anirak suba kanglup ki irang thokhiba numit haina palal pangthokna godariba asiga mari lenana security ki section tharang hena kankhatkrei haire police ki pauna haidibana palan tharam asiga mari lenana anti social element sing changthok changshin tawba thingnaba imphal yongna Surusampur amadi Kampopi district headquarter ki maru oiba mafam kayada vehicle sing check tawba yongna frisking amasung checking singi thabak kankhatkrei Imphal manunggi oina Khumalampakta Manipur People's Convention pangthokadoriba asiga mari lenana security ki section tharang hena kankhatkrei Kangla gate mamangda security force deploy tawba hore loinina Khumalampak yongna mafam kayada state amasung central force sing patrolling chapagi thabak kankhatkrei May ahom asi kokomi gi oina Khumalampakta pangthokadoriba Manipur People's Convention asida mepum khudimak saruk yahanaba miyamda activity khudimak lepnaba mangjongna appeal tawba laikhrei Kuki Student Organization amasung Jomi Student Federation gi makedagi su
May 3 Kukisingna namna taba jagasingda tote sadang pangthokuna Separation Day palan pangthokadori. Mapum oina Sirusambu District Headquarter da pangthokadoriba tharam asida Kukizo singna mapum phana saruk yanaba Indigenous Tribal Leaders Forum gi maikedi akanba wafam thamkhre. Loinina numid asida Kukizo singgi student organization singna Kuki area da lairiba business establishment amasung educational institution sing thonglonduna amadi yomthong khuding amuba phiral singkhatnaba khangankre. Makhatara papauda India langana Kuki narakotero singda mateng pangsima manba thawong sing chathaduna leire. Student front Haukiba sahi lising aniga subna kunga homdagi me ahomdagi tholakiba Kanglupi irang asi sahi ani mapung parak labasu India langakna masigi warosin ama puraknaba hotnabagi mahutta singko kinarko terrorising na koyana mateng pangsimbagi thong sing chathaduna leire haina hayeng kumalang pangthokadoriba Manipur People's Convention asiga mari lenyana desam headquarter da pangthopa paugi mifam amada Kokomi student frangi convener SB dananda phongdokre mahakna makhata na phongdokhibada May 3 sinko kinarko terrorising na makogi agenda amaga loyana yelawmi singna chatharakhiba lal asina yelawmi miyam sing khamtheng na ware miyoi kaya amana asi ananang khibada natana lanjenareba miyoi kaya ama relief camda jangjafam lauduna awaba kaya mayokna duna khangle asiguma phibam asida aikhoi miyam ngakpi sembigani haina thajaba thamliba India lengangna warosim puraknaba positive oiba thaba amata lokhatpa udre masina lamdam sigi yelawmi sing khamtheng na awaba mayokna re hajuna hayeng pangthokadoriba People's Convention asida miyamna saruk yabiyu haiki Makhatara poina paujel pause digi maru aba pau khara khangasaraka miyamda khudo tamjage Pahagam tele attack ta chenaba sing amata lemna tharoi Amisa Pahagam terrorist attack sing amata lemna tharoi haina Union Home Minister Amisa na phongdokre paugi likhul amagi matung inna wafam asi New Delhi da bodolo singba bodofa Upendra Nath Baramagi mita maikhum hangdokpa amasung mahaki mamingda thonba lambi ama miyamda kathopagi taram aduda Home Minister na phongdokhibane Home Minister na makhatara dun haikhibada leba asidagi terrorism maru phangna muthatpa haibase lenga asigi pandamne terrorism gi thabak thorom sigi mayokta leba asina hanba leitina changsingani leba asida leiriba miyoi crore chamgani fukhak natana India da terrorist ki thabak chatharakriba asi malemgi leba kayana masigi mayokta leble terrorism thengnabada malemgi leba kayana India bu saugalle Kashmir da lising masama pamogdragi matamdagi terrorist ki thabak thorom sing hegalakriba asi thengnaduna leba asida terrorism ki thabak thawong amata lehendaba haibase lenga ki phirep adu ohongba leite haina Home Minister na makhataki makhatara papauda Security Force na maintain singna sajilamba ke manga thogai khrei Security Force na maintain singna sajilamba ke manga thogai khrei Kampopi da operation chathabada khusu khulai kaya phagai khrei Central Security Force sing amasing Manipur Police ki apunba team amana intelligence singna pirak report ki matung inda Kampopi district ta chathakiba search operation singda military grade ki khusu khulai sing phagai pangam khibaga lonana maintain singna sajilamba ke manga thogai khrei haide Police ki report amagi matung inna hai Central Security Force amasung Kampopi district ki apunba team amana Kampopi district ki maru oiba Kuki Khulsing Lungphau Mauhing Makhom Kangchup Jiru amasung Phaideng Khulsing da search operation chathaba matamda Lungphau amasung Mauhing Kuki Khulsing dagi SLR rifle sama magazine yawba local med 303 rifle sama local med bore action rifle sama 12 ball single barrel gun ama pompi ama 7.62 mm SLR empty magazine ani 7.62 mm rifle round tara amasung hand grenade ani phagapangam ki haide makhata na apunba security force ki team asina makhom amadi kangchup jiru khol singda chathakiba search operation da magazine sing yawba SLA ani magazine yawna instance rifle ama 12 bore SBBL ama .22 rifles ama pompi gun ama long range improvised mortar ama 36 hand grenade ani multi grenade launcher ani amasung turbo rifle ammunition ahumni Phaideng Kuki village chathakiba search operation da 7.62 mm SLR ani 9 mm carbine magazine ama local med gun ama 7.62 mm SLR magazine ani
amasung 9mm Caravan magazine-gi magazine ama phagatpa ngamkhi. Combined Security Force na hariba Kuki khul manga asida maintain singna sajilamba camp singju thugaidina manganta anki hairi. Makhatarapa pauda angang halpada chenaba phare. Sirosampu district ki Lambati di Brok ki langsa faida laiba relief camp gi campus da sahi mapalgi nupi macha amma nupi oibigi ikai khumnaba manghalaba matungda hatoklaga hundoklambagi thodokta chenabani haiba mioi police na fare hairi. Makhatarapa pauda Kuki singna suppression day gi tharom pangthokpada Manipur lengang na ayaba pikhrei. Kuki singge suppression day da ngangbinaba ITLF na haijaribada Mizoram CM gi advisor Ramu Wai Puyana yarakidrei. Englishing aniga subna kun gohumdagi me ahumdagi Manipur da thokliba loisimba ngamdana leiriba irang asi hayeng megi tang ahumda sahi ani mapumharagani. Numit asibu Kuki singna suppression day a day of suppression from my days haine mingthontuna tharom pangthokadori. Kuki singna suppression day gi tharom pangthokpada Manipur lengang na ayaba pikhrei. Hiram asigi matangda madu oina Sirosampur Tengnopal Kangpopi District Magistrate singna ayaba pibagi order thokre hairi. Nakalamaramda hayeng pangthokadiriba suppression day gi tharom asida saruk yaduna wangangbirana ITLF na haijaribada Mizoram gi Chief Minister gi advisor Larmu Wain Puya Puntene yarakidre hairi. Press na phangwa paugi matung inade Hiram masiga mari lenyana Larmu Puya Puntene suppression day gi tharom yawba ngamlaroi haina ngasi khangalakibani hairi. Ningsingba yabade hayeng tuibungda pangthokadiriba suppression day gi tharomda ITLF ki maikedige Mizoram gi CM advisor bu wangangbinaba invite tawkhibani.